Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan cung hmun dam cio hai maw? Hitawk ihsin nan kut men ka lo kai. Si, tulai kan boruak cu hiti cel ci hi kan si i, cul ci te thawn i kanmah cu kan fiang ko i, kanmah history sungah, tui dothlengnak history sungah kan dawng bik lai caan a si. Himi hlan ah hi dothlengnak 2021 kan rak thok lai ah kan khempi, ṭhalpau kan ti, Kawl SAC pawl in in ra do ruangah, thih no in in ra hngiat tikah kan rak suahsan i kan rak tlan no no i cumi lai ah cu khinah, Zanniat ramlam i kan rak retmi kha si. Hiti cun remcang lo si tiah, khinah tui kan camp rili lamah hin kan ra i ramri lamah hin um lawlaw sehla tiah peunak hawl in kan ra i cumi sin camp rili tla headquarter tla kan rak thokmi kha si. Sinan cumi lai ah cu in dotu kha le kan camp in ra simtu kha, Sakasa kha si. Tu ahcun kan boruak hi a dang viar viar i cumi ah kanmah kan phit ṭi mu ka ti pei cuti kan Laitlang i kan phit ṭi mu ah hin kan dothlengnak kan rak thok rengreng i si in, CNA CNF kha a um cia i sinan CNA CNF kha kan Falam in ai aw thei lo ti kan ruah ruangah Falam mi le sa pawl in, Falam hnahthlak pawl in CNO CNDF timi dingkhawm in, ṭangkhawm in dothlengnak kan tuah ding timi kha a rak si. I tu khal hi tui kan dinhmun ra thleng tikah, kan piatta zet kha a ṭul. CNA in dothlengnak tuah thluh men seh kan ti ding maw? CNA kut ah kan ap ṭheh ding maw? Kanmah ten hma kan la ve ding ha ti kha a si. I kanmah ten hma kan lak ve ding a si ahcun kan tung ding sal kha a ṭul. Mi kut hnuai kan um ding cang a si ahcun mi kut hnuai luh men ding kha si. Sinan mi kut hnuai kan lut lo ding a si ahcun nasa tak i kan ṭan a ṭul. In zut mam theitu ding le in zut mit theitu ding lak ihsin survive dan ding kan hawl a ṭul i cumi ding ahcun kan huaisen nasa a ṭul ding. I dothlengnak kan rak thok ah khan calculation in cuat bang ta sehla dothlengnak kan rak tuah thok lo ding. Sakasa in meithal paziat ha an nei i, kannih in meithal paziat ha kan nei i, annih ralkap paziat ha an nei i, kannih te ralkap paziat ha kan nei ti vekin cuat ciamco sehla, Sakasa hi do ding ci khal a si lo. Cuvekin kannih tui kan boruak khal ah hi tui kan in simtu pawl, annih cu kum cizat an rei zo, ralkap cizat an nei, meithal cizat an nei, cuti khati tiin kan ruat a si le cu, zianghman ti lo ding kha si mai. Mah lawngte thok rengreng i si khalin dothlengnak kan rak tuah lai khal i sin Kawl pawl kan va uk ding, Kawl pawl parah kan va lal ding i Kawl pawl kan va siatsuah ding ti kha si lo i kan par i dik lo takin kan khua kan tlang kan ram i dik lo tak i uknak a laktu, in cawnhremtu, in hmuhsuamtu, in nautattu pawl kha kan dawi hlo ding timi kha si. Tu khal cu thotho in kanmah le kan pengtlang sungah kan khua kan ram sung i sin cun kan lungrual a si ahcun, kan cangkhawm a si ahcun, kan cang thei ko ding, kan dawi suak thei ko ding. Sinan, kan cangkhawm lo i minung cu mize kan si i malte ṭan vun suah deuh le malte taksa nat deuh le ṭang paih lo kan si ṭheu i tu kha khawvel ah hin Falam timi hi thuanthu lawngah maw um ding i maw sankhuk daih tiang a feh vivo ding ha timi cu tui a ding rerotu, tui critical moment i um rerotu kan Falam mi le sa pawl i decision parah a ṭhum awk ding. Tuah Google Map ihsin Falam thiat, thiat fai dingin a phunphun ihsin zuamnak um rero i cumi ah kannih te hi ziangtin si ṭan kan lak ding ti hi tui kan caan a si. I mi Falam timi kha va ti kauh bet le va ti tun bet ciamco le mi va lon kha kan tum lo. At least a nesung tui Lairawn kan timi khal kha Falam township sung i va lak luh kan tum lo. Tui kan policy khal ah hi. Kan kiangkap khuahra kha Falam ah kan tham ding ti vek tla kha um lo. Kan kiangkap pengtlang kha Falam ah lut seh timi a um lo. Asinain mah le khua ramte simi a bik takin tu vek i dun le dan fumfe a um lo caan, constitution ti i sersan ding a um lo caan te ah mai khua, mai ram, mai inn te, mai pengtlang te rak um him thei ding kha a sung i ummi pawl i kan hna kha si. Ṭha ten, ram le khua a ra her liam tikah, dun le dan felfai ten um tikah, cui dun le dan vek tein, inn dang tlaih ṭulmi tla si le, inn dang tlaih in maw, lo le, ti a pawng a hnok tuah ṭulmi tla tuah in maw, feh le dingmi kan si. Tu vek i Sakasa do zawng ih Sakasa a cawngpia ih ram politic kheltu pawl lak ihsin kan ram kan khua te kha kan hum thei dingmi kha a poimawh ngaingai mi kha si. Cumi ah, hi cu kannih hna si lo pi, kannih cu Kawl ralkap lawng kan do ding kan ti si le cu ngah ko, Kawl ralkap do ding cun PDF khalah luh a ngah ko, PDF khalah kan lut thluh men ding tla si ko, CNA lut thluh men ding tla si ko. Sinain cuih Kawl ralhrang kan donak san kha kan fiang a ṭul ngaingai ih, ziangruang so kan do a si ti le cu kan khua kan ram kan zalen theinak dingah le democracy kan ngah theinak dingah, dictatorship a cem lo theinak dingah kha a si. Cumi dictatorship kan do rero lai caan ah, remdaihnak kan tuah rero lai caan ah, kanmah sungih a ra suak theimi civil pakhat le pakhat karlak ih a ra suak thei dingmi huatawknak pawl tiang kha kan neh theinak ding a si ahcun kan cak cu a ṭul si ko. Kan rel ringring ṭheu vekin kan policy te hi ṭha tein rak ngai ko uhla, Falam peng sungih a um ih a hrante inn dang tleitum rero hrangah cun duhnung um lo za zet tla tla cang men thei. Sinain inn dang vun tleitum lo uhla, hinah CNO CNDF sungah um sin uhla, CNO CNDF sungah hrinhnam thleidan awknak a um lo, miphun thleidan awknak a um lo. Falam timi community ah nan lut dah ko ding, khuitawk khuitawk nan thleng khalle nan thleng dah ko ding. America nan thleng tik khalah siseh, Rangoon khalah siseh, hinah Falam sung lala khal siseh, miphun thleidannak um lo nak bik cu Falam a si. Thleidan khal a ngah lo, Falam timi cu hmun dang vek a si lo, majority kan um lo. Majority in number kan feh zik a si le cu Ngawn kan tam bik si. Cuih majority in minority hmuhsuamnak hmun a si lo. Miphun thleidannak um lomi Falam sungah hi lungrual tein kan luang tlang ding ih, cuih federal timi ih ṭek le meih a lang theinak ding, kan sign a lang theinak ding Falam pi hi khawvel mipung ah ka ti ding maw, Google Map ah hlo ding khawp ih tui threat a ra rero lai mi hi kan zoh liam men ding maw timi hi kan mino pawl hnenah thu ka cah duhmi sisehla, cumi kha a san cu tu ah tla mitun sin ih kan nubu pawl in thungaithlak in in ṭanpi ih ṭan an la ih, mitu ih host ih rel vekin, keimah in rak thlir timi cu a keimah ka hmel ah si loin ram le miphun hrangih ṭan kan laknak kha i thlirmi sawn kha si. Cutikah, nubu pawl cun an ṭan zo, pacang pawl cun an ṭan zo, kannih mino pawl te hi, kanmah kan khua, kan ram, kan pengtlang duhdawtnak cang te kan thiam maw? Kan pengtlang, kan khua, kan ram kan duhdawt lo cun rampi, Kawl rampi ka duhdawt ti cu umzia um cuang lomi kha a si. Cutikah kan mino pawl khal kha kan zuam pei uh, kan ṭang kei uh. Hi tluk ih duhdawt te ummi rinhnam 12, Chin kumthar puai tuah khal ih, mawi tak ih rak tuah ringring kha tu ah cuvek dinhmun um nawn lo ding dinhmun a thleng sal thei dinhmun kha a si. Curuangah kan zuam a sal a ṭul timi te kha greeting pha te thawn thazaang ka run pek phah duhmi a si. Tu hi kan Falam in zohman kan do lo, kan Falam kan hum him tum rero menmi kha a si. Vun zoh hnik uh, 2021 dothlengnak kan tuah ihsin Falam in zohman kan do kalh lo. Kan Falam peng sung te humhal kan tum rero, lungrualnak kan hawl rero mi men kha a si timi te kha, ka sim bet duh si, lungawi. Lungawi, mipi cibai buknak le thucahnak thawn ca in hmangsaknak parah kan lungawi ngaingai. Thusimmi hi, nubu pawl lawng si lo, kanmah pabu pawl tiang kha diar riam curcar rori si. Thusuhnak ah kan run lut mai ning ih, cu lo le kan mipi hi kan bang awk celcel lo ih, hrekkhat hi comment lamah hin, in run sim than rero ih kan lungawi nasa, kannih tla kan zir rero. Thusuh hi ol, ol lo, kan suh fuh lo le mipi ih dem kha cu kan tuar ning ih kha cu tuar si ko, ziang mipi hmai ih kan lang zo cece cu, cu tal kan tuar thei lo le Kawlram lamah ral an do rero si, cu mipi ih soisel tla cu, ziang, cuvek men tla cu rak ti ko, kan rak zoh ko, nan comment mi kan hmu ṭheh, kan lo let lo menmen, kanmah tla kan thei aw ko, kanmah cu nanmah duh vek lo rin, thiam zet le aw nal zet le tawi famkim zet te le puaihmi zet ihsin thusuh thiam tu kanmah tla kan tumtahmi si ko nain khami dinhmun kha kan thleng ve thei hrih lo. Curuangah kha mipi pawl a poi lo lo lo, zalen takin comment uh nain comment sia cu, comment hram hlah uh. In uaiphannak le in nan sim duhmi pawl cu ngah hluah hluah ko rak ti uh ro, kan rem thei tawk kan rak rem vivo nung ti kha sisehla mipi lam kha duh tawk rak comment ko uh ti kha sisehla kan lungawi. Hitawk ah, U Zung Than nih tla ti ko, Seattle nubu tla kan tel ve tho, tho, tho ko a ti si, an tel kan run hrelh pang ih si, state tinkim nubu an tel ṭheh ko ti kha sisehla. Cule, thusuhnak a malte kan vun feh ta ding ih, ziangahtile thuhla hi a cang zomi cu a cang zo kan ti nain thil hi a cang zo ti men in tan thei khi a si lo. Ziangahtile kan thei ṭulmi hi a um ringring. ringring thil hi. Curuangah a cang zomi thute kha run lo sisehla, khimi VP1 nih fiangfai tein run sim ve sal aw ti kan duhmi cu ziang ti le, nikum i thu kan simmi hman tukum ah cun kan cing lo cu, biakinn kan khawm i, khawm lai ah thu ṭha zet kan simmi khawm ṭheh inn leng i kan cibai awk cem rualpi thawn kha hman biakinn thu, biakinn sung i Pathian thusim hman khi kan hngilh cang si lo, remind hi kan ṭul ringring ṭheu. Curuangah kan fimnak le kan theihnak ning a si ahcun, in remind sal hram awla ti ka run lo sim duh. Khimi CJGC lai thu kha malte run lo sut ka duh i, question pahnih si ning i, question pahnih kha pakhat ah khan ṭhen hnih, ṭhen thum lai kha a mekhun kha um cih ko nain na simmi a tel thei thiam cih na ti kha ka beisei. I ka lo sut khal le na thusuh a sau thei tuk ka hngilh cingcing na in ti lala pang ning i cun malte wannak sawn ka run thok mai ning i khimi CDF pawl hmuahhmuah le ti khimi CDF pawl le khimi CNDF pawl siseh, CNA khal siseh, nan zatein Kachin ram i meithal lak dingin nan va fehmi sullam kha in van sim te ve maw ti. Cu ṭheh le khatawk ah zapi lak ding vekin an lo sim i, iang tin si khimi kha nan thei dan te maw? Nanmah nih cu zapi hrangah meithal va lak dingin khi nan thei ma si, iang ruangah nan va lak cumi kha sisehla. Cu ṭheh le Laitlang nan rak question pakhatnak i a chapter 1 ah khan, Laitlang nan rak thlen sal hnu ah khan, CNF, CNA pawl nih meithal pawl kha, kiang tin an kanmah in pekmi a si tiah an lo long sal te vek kha kan thei. Cumi kha iang tin si maw? Cu ṭheh le a sau tuk lo pang le, cutin a si le nan fehnak i nan lamcaw pawl le nan cemliam sumpai pawl hmuahhmuah te an lo khirh sal maw, an lo pe sal i meithal kha kanmah ta a si, kanmah hrangin nan va lak mi si tin kha an lo long sal ṭheh hnu, khiti maw an lo ti maw, kanmah ta a si meithal tin kha an lo long ṭheh sal men i iang hman nan lamcaw pawl ta an lo pe nawn lo. Cuvek pawl kha iang tin si timi kha in sim awla, cumi a peh hnu kha question dang um ve ti, cumi tiang kha si rih sehla, lungawi. Awle. Hi thu hi cu kan spokesperson in cipciar in sim thei sawn ding i, data tampi a tel tikah kannih policy kaitu hrangah cun policy lam deuh zong bak lo kha cu data detail kha kan sim thei lem lo ding i rak ngaithiam uhla. Si, kan rak thok pek i si khan CJDC in kan mailam hrangah, Chin ram hrangah kha, Chin ram zalennak ding kha CJDC in tuah sehla ti kha si, CJDC hmin in meithal an rak lak i, cule in rak twist cingcing i, taktak te cu CJDC i hman ding meithal kha CJDC va lak kha cu a awm zet ko i. Sinain a netatu i cu meithal lak kha voikhat lawng si lo, ṭum ṭum kha, kha uziat lai maw si kan thei lo mi si, mah lawngte kan theihmi cin ahcun a mal bik ṭum in ti, ṭum hnih lai kha cu si, cu ai tam tla cu a si thei. Cucu iang si ti le cu CJDC i hrangah tiin kan va lakmi ummi cumi cu kan zemawk ko. Cule a hman ṭit set dih ta hrangah ti kha si lala i, a hman ṭit set dih ta hrang i a va latu khal kha kanmah CJDC member pawl kha in va lak kan thotho. Cu CJDC member pawl kan va lak tikah a hman ṭit set dih ta i dotu ding kha kanmah pawl thotho vek kha khan a cang i, CJDC member pawl vek thotho vek khan a cang i, cumi ah kannih CNDF sin jet li kan ti, kan commando pakhat tla lamzin ah an va laknak ah in thihsan ngei ngei, thlanglam Laitlang lam pawl tla kha an ralkap thi tla an um ngei ngei. Sinain cumi a hman ṭit set dih ta hrang lakmi kha, ol zong cun a hman ṭit set dih ta kha NUG lam ihsin a rami sasi kha a si, hitin Kachin lam thawn kha ti, CNA lam thawn combine i a rami kha si, cumi ah CNA in ṭuanvo la sehla ti vek pungsan kha si. Sinain remcan lonak a phunphun ruangah, tuah thei lonak a phunphun ruangah a hman ṭit set dih ta kha CNA in ṭuanvo a lak sal thei leh lo i, cutikah cui a hman ṭit set dih ta hrang i hriamhrei va lakmi kha hman ṭit set dih ta sisi i um lo kan ti pei cuti. Sinain cumi i a va latu pawl kha zem nawn loin CNA in himi cu kanmai command hnuai feh ding si, kanmai ta a si ti i a cawngpi i rak lakmi kha si. Cutikah a thokte ihsin an va lak lai ihsin kan nau le pawl hnenah ka ti ding maw, ol zong cun. Kei cun a thok ihsin ka zoh i ka thei ko, himi hi in play rero si ti ka thei ko. Kanmah sung lala tla ziangah a hman ṭit set dih ta hrang meithal cu kannih kan va lak ṭul. Kannih thawn iang si sa in ka ti rero nain, twist khan thiam tuk tikah kha, nau le pawl hnenah khan an mai kaih ding vek, an mai hmang ding vek lulu i va lak kha si tikah, sinan an pek leh sal lo tikah khan cun kan nau le pawl cu an thin a na ngaingai, an nunnak thawn, an thisen thawn an va lak i anmah an hmang ding, an mai kap ding vek rori an ruahmi kha, hi cu kan mai ta si ti i an rak ti tikah cu an thin a na si ko. Sinan keimah pakhat hrangah cun an thok pek a sin ziang an tuah tum ti ka thei ruangah ka thin a na ve cuang lo. An thluak kan kai ban lomi lawngte hi ka thin a na. Thokte sin kan thluak kan kai ban ṭheu lomi cu ka thin a na zet. I le hnu lawng han kan thin a na ṭheu i. Cutikah, a result a ra lang hnu lawng han kan thin a na ṭheu i. Kei kha a result a lang hna ni sin an tuah tummi ka hmu cia i ka rak rel tikah kha mi rel sia tla hi ka bang ṭheu i. Cumi cu a poi cu poi zet i. Tui ṭum khal, cumi ṭum khal kha hinah an rak thok pek lai sin an rak twist mi te kha ka hmu cia i ka rak au kung ko rero ko nain, kan rak zum thotho i an va la hno hno i kan nau le pawl tla cu thi tla an thi nge nge i sinan cu, zum cia vek thotho in policy an rak khin dan rengreng ah khan kha a hmat reset dih ta kha an mai comment ding a si ruangah an mai ta ding i an rak ngai kha si mai. Sinan kan nau le hnenah le cu vek kha felfai ten sim cuang si loin beiseinak tumpi thawn nang meithal va lak cu nunnak thawn thapi va lak ṭul cu maw? Mai hman ding. CNA ta ding si bang ta sehla, CNA pawl lawng va lak men ding si cu a lam a hla ngaingai. CNA le, khitawk kan Laitlang le Kachin tiang i, Kachin ram lam tiang i meithal va lak timi cu a hla ngaingai si. Cule a karlak ah tla tu vekin hmun kha a safe hrih lo, lawmiau neimi kha a tu vekin a kau hrih lo tikah Kawl ralhrang kha phiat a ṭul, a thupte feh a ṭul, a thupte feh cing khan an rak thei man thotho i ti vek kha si i, an yu ta lo kan ti pei cu, an yu ta lo i anmai policy ahcun a dik ko, anmah le an policy ahcun a dik ko, an yu ta lo mi men kha si, ka hmu cia ko. I, sinan, kan nau le kha, hi lawmam cu in hiatset lo ding e, in bum lo ding e ti khan an ruah ruangah lungawi ten phur takin an va la hnen hno i a tawp tawp an rak pe leh si lo i ti kha si ko. I cumi i san kha mi tui ka rel vekin, tui ka rel khalah hin kan theithiam lo, hrih lo tla si men thei, an policy twist mi te kha. I CJDC kan din dingah khan i, yang ha CJDC, Chin ram ah cun CJDC kha combine command in a feh ding. Curuang, cule a hmatit set ti ta cu combine command in si loin CNA command in a feh ding ti kha, CJDC kan din hlan i agreement kan rak tuahmi kha si. Cumi te kha ka mang ringring. Cutikah a hmatit set ti ta hrang meithal va lak dingmi kha CJDC va lak dingmi si lo. Anmah CNA lak men ding kha si. Cumi kha ziang ruangah cumi risk um zetmi, lamzin ah a thi theimi, lamzin ah rilrawng zetmi, lamzin ah kaih thluh theimi, lamzin ah anmah ten an lak men lo i kan nau le an lakter timi cu kei tla ka mang a bang. Kan nau le kha rak lakter lo sehla, thawk ten anmah ten an lak sehla cu kan nau le khal in an lak ti khal an thei lo ding. Cumi lo khal tampi NUG le anmah karlak i rel in Chin ram pumpi hrang ti i anmah CNA hrang ti si lo in Chin ram hrang ti an rak lak mi tla cu um ko ding, cumi cu kan thei lo i kan thei lo te kan thin a na lo. Tu cu kanmah kan nau le rori in an ke thling thlek thlek in thisen luang kho in har em em in an ra lai i kan nau le pakhat hman an pe leh fawn si lo tikah cu thindannak hlir a thleng si ko. Sinan a thawk te sin taktak te ah cu an tumtahmi cu fiang ten kan rak hmu cia i kan sim rero ko nain, hi lawmam cu an ti lo ding e ti ruangah kha si rero ko tu hi lungawi. Awle, lungawi ngaingai, famkim zet in in run sim. Cum hmanah kan thei hrih lomi tiang in kha, kei tla cu ka thei phah rori ka a diriam ngai. Hin tawk ah ka lo sut tum bet mi kha na run sim fiang zo i, himi lamzin ah kimi kha SAC kut tuar ihsin kan CDF le CNA, CNDF le kimi CNA lam kha ti hlo kan um ti kha cu na run sim zo tikah khan khami kha ka lo sut bet tummi si nain na run sim zo zarah khan, run lo sut nawn lo in kha hitin ka run liam ci men kei. Mi tu na simmi kha von ngai tikah khan himi kan rak CJDC kan rak um tlang lai ihsin hitin bum kan tuar zo si khaw, an yu ta lo zo si khaw, kan thei zo si khaw veikhatnak. Cumi hnuah te himi, CB ram sung hmun dangdang ah bum dang te khi vekin hi a tuarmi khi pawlkom dang te hi CB ram sungah te khi an um maw? CNF hi ziang tluk in si kan rinsan ngam lai le ka EOA an sinak zarah maw, ziang tluk in rinsan ngam an si le cumi kha sisehla tu ka main point mi cu tu himi Falam peng thuhla hmanah hin tu Vaite rori hmanah hin vei tampi bum le zo kan tuarmi na cing ihsin ziang ah so tui leilet ah, leilet thu ah le, vei hnihnak kan, vei hnih vei thumnak hi bum kan tuar salnak thotho hi, himi hi kanmah nih cu ṭha tein vok kan rak thah i rualrem ning kan rak timi si ko nain himi hi iang tin si, iang tlukin rinsan an tlak timi hi nangmah in na hmuh dan, himi hi iang tin si, himi hi CJGC lai kan thei zo ko mi hi tu ah te iang ah si hi vek thotho in hi kan tuar lai sannak timi hi na hmuh dan, himi hi kanmah sung lala ah te hi iang mi si sim duh mi na nei maw? Maw himi a thuhla ah na hmuh dan kha in van sim fiang ta. Culole mipi pawl kha himi tu ah hin mei mei ah pacang ai chet an ti ṭheu tikah khan mi kha, hitin si lo kan dai, mipi kha iang tin si kan cool down thei dan ning kha himi te na van sim fiang mi in kha tampi mipi kan thinlung a dai ning ti khi ka hmuh ruangah kha ka run lo sut mi si maw, lungawi? Aw, si. Thlanglei Laitlang a bik takin Mindat pawl tla cu cumi region ihsin CNA parah thinlunnak cang an thiam. Thinlunnak cang an thiam i an ram ihsin CNA le a kaihhnawih pawl hmuahhmuah kha piat piat ta ta in an do. Kannih cu policy in kan do nain kan piat ta ngaingai lo. Kan cak lo ruangah tla si thei ko, kan ralkap kan cak lo ruangah tla si thei ko. Cule kannih kha khi zumtu kan ti aw i mah le mah timi lungput kha kan nei ringring. I unau timi lungput kan nei tikah kan piat ta ngam ngaingai lo. Annih khan, annih cu kanmah hnak ai cun an piat ta deuh. Annih khal CNF khal an piat ta ngaingai lo nain kanmah ngaihtuah ai cun an rak piat ta deuh tikah kha a hrawlawk dan le khimi sung i mi pur dan kha an thiam i in pur rero thotho i kan duh lo zet i a policy cun kan do zet nain a tak ram ah khan kan do ngaingai lo. A policy cun kan do. Sinain annih thlanglam Laitlang pawl cu a policy khal in an do i a tak ram khal ah an do. I tuiṭum kan buainak thu khal ah hi cuti i CB member pakhat khat kha a bik takin CNA in hitin in nuai cumi tum in ra si le cu kan bawm aw hai ding, kan bawm awk dan ding step one cu mah le ram ciar ummi CNA pawl kan rak tok ve hai ding ti kha a si. Cumi ah Mindat pawl tla cu tok ding an nei nawn lo, Mindat ram ah um nawn lo. San cu kan theih lo sungah, media i lar lo sungah ka ti ke cu, annih cu media ah zianghman lar ṭul lo, an ti rup ro mai. I CNA hi ci hnih in an cang i pakhat cu anmah CNA ti hmin in himi pengtlang dangdang i minung tete kha an va siyung i Laimi cu siyung kan awl tuk, paisa mal lai pek cun kan thilruah lo si mai. Paisa mal lai pek in, meithal mal lai pek in, tiin kha an rak lakmi tete pawl khan um. CNA min pu in kan ti ke cu maw, CNF min pu in lakmi um. Cule cumi khan cun an lak thei zat an lak thei cun a cem zo i CNF min pu duh lo, CNA min pu duh lo khal kha CC timi umbrella hnuai um thei dingmi Mindat ti min pu thotho in CNA i direct hnuai ah um cuang si lo i um dingmi pawl kha Mindat Council ti vek tla kha an vun din i an rak tuah ve hai ko. Sinain an zum lo. An zum lo i khai a zumtu pahnih khat kha cu an zum ruangah kha si cuang lo in anmah bulpak hlawknak ruangah kha si ko. I tahṭhimnak ah Mirang san lai khal ah cu thotho si ko, Kawl san khal ah cu thotho si ko. A Mirang hi kan do kan ti rero lai khal ah Mirang pawl thawn dawr awk i mai ṭang hmasialtu kha an rak um ringring thotho ta cun Mirang san lai khal ah kha Mirang uk kan ti lai khal ah Kawl hmanh an do thlu lo, Kawl lak ihsin Mirang rak ṭuan i Mirang uknak hnuai kha a thu in duh lo ding awm kha si nain Mirang uknak hnuai ah um thotho in Mirang thawn tlon i Mirang thawn simpi i ṭhat ding i rak ngai kha um. Cuvek CNF khan Chin rampi kha amah uk thei thluh ding vekin policy a zam tikah, a sim tikah, an rak zum pang tikah kha CNF i uk ding thotho si ahcun CNF thawn rualremnak tuah sawn sehla, an kut hnuai te ah vun ṭuan sehla, ukchuk yi hmu te hrawng maw lo le, seying hmu hrawng maw ka rak ṭuan ngah pang le lo le, khimi data kong song te tal maw ka rak ṭuan ngah ding timi ruahsannak te thawn rak chikmi tete khi cu a rak um thotho. Sinain a pengtlang huap in cun thlanglam Laitlang Mindat in lungah an duh lo i an rak nor i Kanpetlet lam khal ah siseh, nor nor in nor lo i Matupi lam khal ah i anmah cumi an nornak ah ka ti ke cu anmah i pengtlang sung khal ah ṭul si le cu ṭhek ni tlan ṭhek um ei, ti khan a duh lo pawl khan thungai thlak in petta zetin hma an la. Khan kannih kha cu Falam lungrualnak kan ti tikah khan kan Falam sungah kha pumkhat te kan si hlan sungah hin cun, pumkhat te in kan, pumkhat te i feh kan duh tikah kanmah sungah kha a piatta thei lo mi kha si. CNO sung khalah khan atu kan ti vekin kha CNO kek ding le kuai kan phang zet. San cu CNO kuai lo kek lo cin hman in, hinah unau Hualngo lak ihsin an bum theimi tete le unau Zanniat lak ihsin an bum thei theimi pawl thawn kha Falam peng sungah hi, ziang ti ding, hmun kha, hmun khat ten feh thei lo zik zik vekin kan um tikah, a CNO sung kha hmun khat feh ding kha kan tum tikah cun tu kan ti vek, in bum thei timi theifiangtu le theifiang, theicing, theifiang lem lo tu kha kan um lai i, in bum a si ti theifiang lem lo tu tla kan um i, in bum ti theitu khal in in bum nan a poi lem lo ding ti ruattu tla kan um lai i, hrekkhat cun in bum nan a poi nan, ziang kha lo le in bummi kan lun lo le khon kan harsa sawn sawn ding ti ruahnak neitu tla cu kan rak um phah phah tla cu a si men thei ko i, si. Tu kan rel zo vekin, thlanglam Laitlang pawl cun tiatta zetin bum kan tuar nawn lo ding tiah, policy cak zetin le ground ah cak zetin an feh ti. Tu hi kannih kan caan si. Na thusuhmi kha a lo sam dan ding ka thei lo nain ziang ruangah von ti tikah cu, sinan na thusuhmi sang si hrawn loin tu hi kan caan si, kan zum lai pei maw? Kan zum duh le cu a buaithlak viau ding. CNO sung khalah hi tu hi nasa tak i thuruah caan si. Stephen rel tikah hin, rel mawi lo tla si men thei nain kanmah sung lala khalah hi tu hi ṭha ten ruah ding caan si. Ka page hi never give up tin ka nganmi, never surrender tin ka nganmi men hmanah hi kanmah sung lala, cuvek cu ngah ding si lo, ti lo ding si, mah le mah an ti, mah le mah an ti hi never surrender ka ti lai ah kha kan khempi meisa a kang hluah lo. Never surrender ti ka nganmi hin kanmah sung lala in, ai, khavek cu va ti hlah, va co hlah, va ti hlah aw, titu kha kan um lai. Kan zum lo nain kan ṭih. Tu cu ka zoh rero i kan zum khal kan ka ring lem lo, kan ṭih in ka thei. Cumi ka ti ruangah hi, in rak khua le cu khua tawk cu thleng si mai deuh, mi tu kan host rel vekin ziang mipi hrangah nunnak thap in hna kan ṭuan thlang hnu hnu cu in huat khal si le huat cu thleng si mai. Tu cu in bum rero i kan lunmi hi kan lun ruangah si loin kan ṭih ruangah si ding. Curuangah tuihnu lamah in bummi kan lung a si le cu mipi pawl in thei uh, kan lungmi si lo, kan ṭihmi si. Ṭong cian tuk le rak ngaithiam awla tio, kan ṭih ti kha. I lunnak ding um nawn lo, tamai ngel a set, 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 ti in piah zo, in piah zo, kan hmu thluh zo, kan fiang thluh zo. Voi tampi si zo, kum tam a rei rero zo. Khuahlan kan pa le san cu kan pa le san si tan ta si in ti. Tu kan pa le san si lo, kanmah san lala. San rel ding um lo, mizan te ah. Cumi thotho i kan zum ti le cu kan zum ruangah si lo ding, kan ṭih ruangah si ding. Kha, Falam nu le pa u le nau pawl. Kan ṭih maw? Kan ṭih kem? Ziang ruangah so kan ṭih? Ziang ruangah si kan ṭih? Cumi ruangah mi kan va hmuhsuam ding ti si lo, mi kan va dodal ding ti si lo. Asinain in nekrawktu ding le in rektu ding pawl, in rek tummi a ra thleng tikah, mataya hmuh cu kan u lala, kan u a zin lala, kan pa lala, kan nu lala in in tuah hmanah justice hrangah cun ding ngam ding kan si. Cumi kan ding ngam lo ah cu kan cem si ko. I na thusuhnak cu ka lo sang a si le cu kanmah le kanmah mualphawk a si kha le, kanmah sung hrangah si ko seh. Kanmah sung hrangah si ko seh. Tasan cu tui live kan tuahnak tla hi kanmah hrang thotho kha si. Midang hrang va si lo tio. Tuna, kan CNF pawl rak ngai seh ti simmi kha si cuang lo i, NUG pawl rak ngai seh ti simmi kha si cuang lo i, kanmah kan miphunpi lala hnen i simmi thu kha si ruangah keimah pakhat i ka ruahnak ah cu, tu hnu lamah in bummi kan lung thotho si le cu kan at ruangah si lo, kan ṭih ruangah si. Falam kan aa lo pi. Ngawi.